Amigo Mumu. Hola amiguito, yo soy Mumu. Me alegro de que estés aquí. Necesito tu ayuda para elegir el mejor lugar para guardar este juguete. ¿Crees que debemos dejarlo dentro o fuera de la caja? ¡Dentro! Muy bien. Cuando no estemos jugando con él, es mejor dejarlo dentro de la caja. ¿No es así? Yes. ¡Genial! Amiguito, ¿qué tal si aprendemos cómo decir dónde están las cosas en inglés? Es muy importante y va a ser muy divertido. ¿Te gusta la idea? Yes. Me alegra contar contigo. Entonces prepárate porque la clase ya va a comenzar. Are you ready? So, let's go. Preposiciones en inglés. Prepositions in English. Mira, un perrito. Él está dentro de la casita. Dentro en inglés se dice inside. Inside. Ahora él está fuera de la casita. Fuera en inglés se dice outside. Outside. The dog is inside the house. The dog is inside the house. El perro está dentro de la casa. The dog is outside the house. The dog is outside the house. El perro está fuera de la casa. A este lindo gatito le encanta estar encima de la silla. Encima en inglés se dice on. On. Ahora él está debajo de la silla. Debajo en inglés se dice under. Under. The cat is on the chair. The cat is on the chair. El gato está encima de la silla. The cat is under the chair. The cat is under the chair. El gato está debajo de la silla. ¡Mira, un cohete! Está acercándose cada vez más al planeta. Cerca en inglés se dice near. Near. Ahora el cohete se está alejando del planeta. Lejos en inglés se dice far. Far. The rocket is near the planet. The rocket is near the planet. El cohete está cerca del planeta. The rocket is far from the planet. The rocket is far from the planet. El cohete está lejos del planeta. Este libro está entre dos lápices. Entre en inglés se dice between. Between. Ahora el libro está al lado del lápiz. Al lado en inglés se dice next to. Next to. The book is between the pencils. The book is between the pencils. El libro está entre los lápices. The book is next to the pencil. The book is next to the pencil. El libro está al lado del lápiz. A este niño le gusta jugar a esconderse. Ahora él está frente al árbol. Frente en inglés se dice in front of. In front of. Ahora él está detrás del árbol. Detrás en inglés se dice behind. Behind. The boy is in front of the tree. The boy is in front of the tree. El niño está frente al árbol. The boy is behind the tree. The boy is behind the tree. El niño está detrás del árbol. Review. Repasemos lo que hemos aprendido. Listen and repeat. Escucha y repite. Inside. Outside. On. Under. Near. Far. Between. Next to. In front of. Behind. Very well, little friend. Muy bien, amiguito. Llegó la hora de hacer tu tarea. Escribe en tu cuaderno las preposiciones que aprendiste en inglés y haz un lindo dibujo mostrando estas posiciones. Recuerda dejar tu like, suscribirte al canal y compartir este video con todos tus amigos. Hasta la próxima clase. Bye, bye.